Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 22 agosto killamanta. Isaías p'ankapi jatunpi nin 55 juch'uyninpi kasin 7 8. Kay jinamanta nin kaypeqa juchasapaqa sajra kawsayninta saqechun, sajra ruwanpis imatachus yuyasqanpita saqechun, Tata Diosman kutirichun, imaraykuchus paymanta khuyakojqa Diosninchisqa kutirikuchun. Payqa chay ruwaj tukuy juchanta qankunamanta pampachanqa, ima juchapis kachun. Tata Diosqa nin, Noqaj yuyasqayneyqa mana qankuna yuyasqayniykichis jinachu, manataj ñanniykichisqa noqaj ñanniy jinachu. Entonces Tata Diosqa kaypeqa hermanos nin, Tata Diosqa tukuy juchanchista nin payqa saqenan munan saqenanchista. Kay sajra mundotaqa munan uj ladoman churapunanchista. Kaypeqa Tata Dios nin, payqa nishan wawasniy kutimpuychis noqaman, noqa qankunataqa llimphuchakusaykichis nin. Pero kaypeqa nin hermanos kay Diospa palabranqa nin, payqa yanapaway munawanchis khuyakuywan bendeciway munawanchis, oqharikuwayta munawanchis nin, animawanchis noqanchis payman astawan chimpananchista nin. Pero nin hermanos nin chimpananchis tiyan Tata Diosman nin tukuy sonqoman pay pichanawanchispaj mayllanawanchispaj. Ujtawan chayrayku nishanchis kay Isaías p'ankapi jatunninpi 44 y juch'uyninpeqa nin 22. Chaypeqa Tata Diosqa sut'inta yuyaychashawanchis kay jinamanta, noqa juchasniykitaqa uj phuyuta jina chinkacherqani, mana kasajkunatataj kamachej jina noqaman kutirimuy, imaraykuchus noqapi preciowan kacharicherqorqayki. Entonces kaypeqa Tata Diosqa nin chayrayku hermanosniy nisawanchis juchanchistaqa nin Tata Diosqa mayllawasunchis, phuyuta jina nin chinkachenqa, mana kanqachu ni ima juchanchischu nin kapuwasunchu nin. Chayrayku nin noqaqa qantaqa salvakorqayki, qanman salvacionta jaywarikorqayki, qanman salvacionta apachimorqayki niwanchis. Chayrayku Tata Diosqa payqa precio noqanchista rantikuwasqanchis, mayqentaj chay precio kashan Señor Jesucristo yawarninwan noqanchista rantikuwanchis kay laqha mundomanta. Chayrayku Tata Diosta anchatapuni agradecekuna. Orakusunchis hermanosniy. Munasqa Tatay, agradecekuyku imaraykuchus kay laqha mundomanta orqhomuwayku. Qanlla purichikuwayku ñanniykita jina imaynatachus qan munanki. Y qanlla Señor juchaykuta rasichiwayku, rikuchiwayku tukuy juchaykuta imaynatachus pantashayku, imaynatachus purishayku chayta rikuchiwayku y cheqanta qanlla mismo Espíritu Santoykiwan purichikuwayku Señor. Tukuy chayta mañakuyku k'atawayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.